Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong cherok. Borok bo nukha, Tipra Mothani wngwi candidates rokni list nukharmani abo bwswk jora tei kubui. Ke, oboni yago to jara opponent party rok chini party no bwkha bairinani bagwi nai, perfectness jeta khayawi nai, abo borokno bwkha swbainani, local situation no ekta nosto khainani, abtwirokni ekta wansukmani bisingtwino obo hai khe khlaijago. Chwng saimano abo jara chwngno kebengnai bodol, bodolni bisingtwino abtwi khlaio abo. Abo to tai sanani kok kwrwi abo. Mane picture to abono clear wng phaio je. Abono tei kuno jaga kwrwi, scope kwrwi, aro bisas chanani ba puitu chanani. Obo tatal bai khlaijak. Hinkhe a jaga rogo kwbangma chini important player bo bumung tongo, bumung kwrwi, abtwi bo chwng nukha. Hinkhe officially jokhon nungnai aphuru no sinai je miya jemon CPM ni party ni se borok well in advance borok election proclamation ba election announce khlai sinani boroni candidature list borok publish khlaikha ba out khlaikha. Thik abo hai kheno same manner no all political party, kebo bo election ni announce khlaimani pore khlaio, kebo bo swkang khlaio. Hwnkhe on that case oro kunu confusion nani kwrwi je bubagra ba Tipra Mothani official candidate list in due course of time, right time ono, due time ono abo announce khlaijaknai ba abo publish wngnai ba list out khlaijaknai. Jeta chini borokni bisingo onek prarthi, aspirant tongo. Karon di je nokhomani bisingo onekta protashi ba aspirant candidate ba wansugwi tongo je seat sombhabya talikani bisingo bono mung tongmano. But abo je officially wngnai abo to chwng saimano jeta obo official ya, official ka officially bhabe nokhornai, aro seal tongnai, party ni go tongnai, leaders rok ni bisingtwi abo official hini sajaknai. Kaje obo ni ungkologo omono je confuse khainani bagwi. Borokno confuse khainai, borokno bwkha swbainani. Abono kaisa ekta kaida ba strategy abtwi khe kebengnai bodol ba Tipra Mothani against ba opponent party rok abtwi ekta design khlainai. Abo nini moha khe miya je sombhabya talika. Abo bagwino sombhabya hwno. Aboni bagwino omo official hini saya bole, sombhabya. Bo khakhai mano omo hai borok rok wngwi mano agami dini ADC election. Ga ang bo saimano je aboni bisingo onek borok bo aro candidate bo wngnai, onek borok bo kwrwi phano wngwi mano. Aboni bagwi abo perfect ya, omo official ya. Tei hasteni jotoni lukurok bo nukha, Tipra Mothani wngwi candidates rokni list nukharmani abo bwswk jora tei kubui. Khe oboni yago to jara opponent party rok chini party no bwkha bairinani bagwi nai, perfectness jeta khayawi nai, abo borokno bwkha swbainani, local situation no ekta nosto khainani, abtwirokni ekta wansukmani bisingtwino obo hai khe khlaijago. Chwng saimano abo jara chwngno kebengnai bodol, bodolni bisingtwino abtwi khlaio abo. Abo to tai sanani kok kwrwi abo. Mane picture to abono clear wng phaio je. Abono tei kuno jaga kwrwi, scope kwrwi, aro bisas chanani ba puitu chanani. Obo tatal bai khlaijak. Hinkhe a jaga rogo kwbangma chini important player bo bumung tongo, bumung kwrwi, abtwi bo chwng nukha. Hinkhe officially jokhon nungnai aphuru no sinai je miya jemon CPM ni party ni borok well in advance borok election proclamation ba election announce khlai sinani boroni candidature list borok publish khlaikha ba out khlaikha. Thik abo hai kheno same manner no all political party, kebo election ni announce khlaimani pore khlaio, kebo swkang khlaio. Hwnkhe on that case oro kunu confusion nani kwrwi je Bubagra ba Tipra Mothani official candidate list in due course of time, at right time ono, due time ono abo announce khlaijaknai ba abo publish wngnai ba list out khlaijaknai. Jeta chini bororokni bisingo onek prarthi aspirant tongo. Karon di je nokhomani bisingo onekta protyashi ba aspirant candidate ba wansugwi tongo je seat sombhabya talikani bisingo bono mung tongmano. But abo je officially wngnai abo to chwng saimano jeta obo official ya, official ka officially bhabe nokhornai, aro seal tongnai, party ni go tongnai, leaders rok ni bisingtwi abo official hinwi sajaknai. Kaje obo ni ungkologo omono je confuse khainani bagwi. Borok confuse khainai, borokno bwkha swbainani. Abono kaisa ekta kaida ba strategy abtwi khe kebengnai bodol ba Tipra Mothani against ba opponent party rok abtwi ekta design khlainai, abo nini mohai khe miya je sombhabya talika. Abo bagwino sombhabya hwno. Aboni bagwino omo official hinwi saya bole, sombhabya. Bo khakhai mano omo hai borok wngwi mano agami dini ADC election. Ga ang bo saimano je aboni bisingo onek borok bo aro candidate bo wngnai, onek borok bo kwrwi phano wngwi mano. Aboni bagwi abo perfect ya, omo official ya. Nukha, Tipra Mothani wngwi candidates rokni list nukharmani abo bwswk jora tei kubui. Khe oboni yago to jara opponent party rok chini party no bwkha bairinani bagwi nai, perfectness jeta khayawi nai, abo borokno bwkha swbainani, local situation no ekta nosto khainani, abtwirokni ekta wansukmani bisingtwino obo hai khe khlaijago. Chwng saimano abo jara chwngno kebengnai bodol, bodolni bisingtwino abtwi khlaio abo. Abo to tai sanani kok kwrwi abo. Mane picture to abono clear wng phaio je. Abono tei kuno jaga kwrwi, scope kwrwi, aro bisas chanani ba puitu chanani. obo tatal bai khlaijak. Hinkhe a jaga rogo kwbangma chini important player bo bumung tongo, bumung kwrwi, abtwi bo chwng nukha. Hinkhe officially jokhon nungnai aphuru no sinai je miya jemon CPM ni party ni borok well in advance borok election proclamation ba election announce khlai sinani boroni candidature list borok publish khlaikha ba out khlaikha. Thik abo hai kheno same manner no all political party, kebo election ni announce khlaimani pore khlaio, kebo swkang khlaio. Hwnkhe on that case oro kunu confusion ni kwrwi je Bubagra ba Tipra Motha ni official candidate list in due course of time, at right time ono, due time ono abo announce khlaijaknai ba abo publish wngnai ba list out khlaijaknai. Jeta chini bororokni bisingo onek prarthi, aspirant tongo. Karon ni je nokhomani bisingo onekta protashi ba aspirant candidate ba wansugwi tongo je seat, sombhabya talikani bisingo bono mung tongmano. But abo je officially wngnai abo to chwng saimano jeta obo official ya, official ka officially bhabe nokhornai, aro seal tongnai, party ni go tongnai, leaders rok ni bisingtwi abo official hinwi sajaknai. Kaje obo ni ukologo omono je confuse khainani bagwi. Borokno confuse khainai, borokno bwkha swbainani. Abono kaisa ekta kaida ba strategy aptwi khe kebangnai bodol ba Tipra Mothani against ba opponent party rok aptwi ekta design khlainai. Abo nini moha khe miya je sombhabya talika. Abo bagwino sombhabya hwno. Aboni bagwino omo official hinwi saya bole, sombhabya. Bo khakhai mano omo hai borok rok wngwi mano agami dini ADC election. Ga ang bo saimano je aboni bisingo onek borok bo aro candidate bo wngnai, onek borok bo kwrwi phano wngwi mano. Aboni bagwi abo perfect ya, omo official ya. Rok bo nukha, Tipra Mothani wngwi candidates rokni list nokharmani abo bwswk jora tei kubui. Ke oboni yago to jara opponent party rok chini party no bwkha bairinani bagwi nai, perfectness jeta khayawi nai, abo borokno bwkha swbainani, local situation no ekta nosto khainani, abtwirokni ekta wansukmani bisingtwino obo hai khe khlaijago. Chwng saimano abo jara chwngno kebengnai bodol, bodolni bisingtwino abtwi khlaio abo. Abo to tai sanani kok kwrwi abo. Mane picture to abono clear wng phaio je. Abono tei kuno jaga kwrwi, scope kwrwi, aro bisas chanani ba puitu chanani. Obo tatal bai khlaijak. Hinkhe a jaga rogo kwbangma chini important player bo bumung tongo, bumung kwrwi, abtwi bo chwng nukha. Hinkhe officially jokhon nungnai aphuru no sinai je miya jemon CPM ni party ni borok well in advance borok election proclamation ba election announce khlai sinani boroni candidature list borok publish khlaikha ba out khlaikha. Thik abo hai kheno same manner no all political party, kebo election ni announce khlaimani pore khlaio, kebo swkang khlaio. Hwnkhe on that case oro kunu confusion ni kwrwi je Bubagra ba Tipra Mothani official candidate list in due course of time, at right time ono, due time ono abo announce khlaijaknai ba abo publish wngnai ba list out khlaijaknai. Jeta chini bororokni bisingo onek prarthi, aspirant tongo. Karon ni je nokhomani bisingo onekta protashi ba aspirant candidate ba wansugwi tongo je seat sombhabya talikani bisingo bono mung tongmano. But abo je officially wngnai abo to chwng saimano jeta obo official ya, official ka officially bhabe nokhornai, aro seal tongnai, party ni go tongnai, leaders rok ni bisingtwi abo official hini sajaknai. Kaje obo ni ukolog omono je confuse khainani bagwi. Borokno confuse khainai, borokno bwkha swbainani. Abono kaisa ekta kaida ba strategy aptwi khe kebengnai bodol ba Tipra Mothani against ba opponent party rok aptwi ekta design khlainai, abo nini mohai khe niya je sombhabya talika. Abo bagwino sombhabya hwno. Aboni bagwino omo official hini saya bole, sombhabya. Ba khakhai mano omo hai borok rok wngwi mano agami dini ADC election. Ga ang bo saimano je aboni bisingo onek borok bo aro candidate bo wngnai, onek borok bo kwrwi phano wngwi mano. Aboni bagwi abo perfect ya, omo official ya. Jotono lukurok bo nukha, Tipra Mothani wngwi candidates rokni list nokharmani abo bwswk jora tei kubui. Ke oboni yago to jara opponent party rok chini party no bwkha bairinani bagwi nai, perfectness jeta khayawi nai, abo borokno bwkha swbainani, local situation no ekta nosto khainani, abtirokni ekta wansukmani bisingtwino obo hai khe khlaijago. Chwng saimano abo jara chwngno kebengnai bodol, bodolni bisingtwino abtwi khlaio abo. Abo to tai sanani kok kwrwi abo. Mane picture to abono clear wng phaio je. Abono tei kuno jaga kwrwi, scope kwrwi, aro bisas chanani ba puitu chanani. Obo tatal bai khlaijak. Hinkhe a jaga rogo kwbangma chini important player bo bumung tongo, bumung kwrwi, abtwi bo chwng nukha. Hwnkhe officially jokhon nungnai aphuru no sinai je miya jemon CPM ni party ni borok well in advance borok election proclamation ba election announce khlai sinani boroni candidature list borok publish khlaikha ba out khlaikha. Thik abo hai kheno same manner no all political party kebo election ni announce khlaimani pore khlaio, kebo swkang khlaio. Hwnkhe on that case oro kuno confusion ni kwrwi je Bubagra ba Tipra Mothani official candidate list in due course of time, at right time ono, due time ono abo announce khlaijaknai ba abo publish wngnai ba list out khlaijaknai. Jeta chini bororokni bisingo onek prathi aspirant tongo. Karon ni je nokhomani bisingo onekta protashi ba aspirant candidate ba wansugwi tongo je seat sombhabya talikani bisingo bono mung tongmano. But abo je officially wngnai abo to chwng saimano jeta obo official ya, official ka officially bhabe nokhornai, aro seal tongnai, party ni go tongnai, leaders rok ni bisingtwi abo official hini sajaknai. Kaje obo ni ukolog omono je confuse khainani bagwi. Borokno confuse khainai, borokno bwkha swbainani. Abono kaisa ekta kaida ba strategy abtwi khe kebengnai bodol ba Tipra Mothani against ba opponent party rok abtwi ekta design khlainai, abo nini mohai khe miya je sombhabya talika, abo bagwino sombhabya hwno, aboni bagwino omo official hinwi saya bole, sombhabya. Bo khakhai mano omo hai borok rok wngwi mano agami dini ADC election. Ga ang bo sai mano je aboni bisingo onek borok bo aro candidate bo wngnai, onek borok bo kwrwi phano wngwi mano. Aboni bagwi abo perfect ya, omo official ya.